Piggappaat kingumut takkuteqqippoq, unnuk manna maani Kalaallit Illuanni Aarhusimi aallakaatitsissaagut, pulaartoqassaanga assigiinngitsunillu sammisaqassaagut, isiginnaarluarisi. Siullermik maani Danmarkimiinnerput pissuteqarpoq, aamma inoqarmat isiginnaartartutsinnik amerlangaatsiartorujussuarnik. Naak TV-kkut toqqaannartumik isiginnaarsinnaanngikkaluarlutik internetti iluaqutsiullugu isiginnaartartut arlalissuit isiginnaartarput. Aammami inoqarpoq maani ilisarisimaneqartunik, tassalu taakkua maaniinnitsinni ilaatigut pulaartorisassagut. Unnuk manna pulaartorisassara angutaavoq, angisoorsuunngikkaluartoq. Taannalu ukiuni kingullerni arlalinni Danmarkimi najugaqarpoq. Erinarsortarnermigut aammalu niperujussuarmik atuisinnaanermigut angissutsini qaangerujussuarlugu angissuseqarpoq. Taamaattumik tikilluaqqulluarsiuk ilassilluarsiullu Ulf Fleischer. Nå, Ulfi. Tassa pisarneq malillugu taartumik periassaatit. Tassalu imaappoq maani Danmarkimiinnitsinni pulaartorisassagut ilissi akornassinni aamma unammivarissaasi. Ja. Neriuppunga tooriaasuussasutit. Ja. Taamaassagavit? 59 sinnariaraluassunga. Takanna. Oj. Nul. Nul. Yes. Seks. Arfinilissuit. Ja. Ajunngilluinnaqqissaarpoq. Arfineq puussiarlu. Ja, ja. Siullermik pisarneq malillugu tiitorfissaq aajuna. Qujan. Kissalaarpoq. Yes. KT-mik taarsinngikkaluarlugu. Ja. Skål. Skål, tassa tusaamasartagaat. Ulfi, 1959-ernisaavutit. Yes. Tassalu aamma Qullissani inunngorlutit. Ja. Qullissarmiuuvutit naatsumik oqaatigalugu. Qanoq eqqaamasaqarfigaavit Qullissat? Ila eqqaamasaqarfigisorujussuuara. 11 ukioqarlunga aatsaat qimakkakku. Suut tamangajassuusut eqqaamavakka. Qimannera aamma imaattoq tassa uigunaatsorujussuuvoq, asuluunniit putsertorsuugami taamanikkut aasakkut. Uanga Danmarkimi ukiiartulerlunga tassa maanga. Atuariartulerlunga ukioq ataaseq. Kisianni ilaquttakka tassa taamani nuunngitsut suli. Kisianni tassa maaniinnani nuukkamik. Taamaalillunga tassa taamani Qullissat qimappara taamatut. Qassinik ukioqarpiarpit taama? 11-it. 11-it. Ja, taava 12-inik ukioqarlunga aatsaat tassa Nuuk takoqqaarnikuuara. Taava taamanikkut Danmarkiliaravit, sunaana pissutigalugu Danmarkiliarpit? Tassa taamanikkut ukiitinneqartarput atuartorpassuit. Toqqartorneqarlutik, taava toqqartorneqariaraangata imaattoq aallartissinnaasat taamanikkut angajoqqaavi aperineqartarput taava uagut soorlu aallartussanngoratta immaqa qaammatit arfineq-marluk, arfineq-pingasut missaanni aallarnissarput sioqqullugu taava tuluttut immikkut atuartinneqartalerpugut, imaattoq maani atuaqatissagut tuluttoortaat erernikuummata. Qanoq inikkigatigivisi tuluttoortarnerit taakkulu qallunaat tuluttoortarnerat? Uanga tassa taamanikkulli tassa ima oqaatsinik soqutigisaqartorujussuugama taamanikkulli aamma tassa erinarsorneq nipilersulaarnerlu aamma soqutigilereernikuullugit taava qatanngutimik angajulliit nuutaataat imaattoq tusarnaaginnarnagit immaqa aamma kingartungaatsiartarlugit tassa ima ilaarsiniaqattaartarnikuugama. Erinarsorlutit. Erinarsorlugit. Gustav Winkler ilaartarpiuk taamanikkut? Kisianni ukua tuluttoornermut tunngatillugu tassa cowboynerusoq. Taamanikkut Jim Reeves eqqaamavara, kukuinerpullugu kisianni tassa tuluttut paasisinnaanngivillugu tassa imaat tuluttoorniartarnikuugama iluaqutigiinnarpara. Oqalunnerisa taagorneri. Ja, ja. Issuaannarlu. Ja. Soorlumi uanga portunerulaartunga. Nipilersorneq aamma annertunerusoq tassami tikikkumaarparput taanna tikilaarumaarpoq. Kisianni taamatut erinarsorniartaleqqaarnerit. Naluara taamani qatittoreersimanerlutit 12 ukioqarlutit. Taama aqqanillit. Imaluunniit taamatut. Naamik, tassa, Ja! Ja! Tassa Qullissaninngaanniit aallarninngaanniit erinarsornialuttarpunga nammineq guitarerlunga. Guitarertaleriarama taamanikkut. Patiffinik ilikkagaqarlutit. Ja, patiffinik ilikkagaqarlutit. Taava 10 ukioqarlunga tassami taamani. Taava aatsaat tassa Nuummut tikikkama, qanoruna, tusarnaartitsinialuttalerpugut. Kollegiamiut ilaginerusarakkit Nuummiut ilisarisimasaqarput. Kikkut taamani eqqaamavigit taanna ilagisartakkat? Taamanikkut Mannarsingooq Nuasinnikkut, Tuppikkut, Qeqertarsuatsiaarmioqatitik taavalu Kangaamiormiut marluk aamma Antuukkut Suulullu. Taamani nipilersoqatigisarput. Ja, nipilersortartorparparujussuugami taamani. Kollegiami. Unammiuaartaqartartut aamma Musikforumimi taagukkamik taamani unammisinneqartarpugut. Eqqaamavara marloriarlunga uanga ilaagama. Unamminitta ilaanni ima nipilersoqatigiit assigiinngitsut aqqanillit. Suu. Unammipput taamanikkut. Kollegiarmiuinnaat. Suu. Amerlaqaat. Nuanneqaat. Qanormi taamanikkut inuusuttuaraavusi, inuusuttuaraanngulerpusi? Arnaqartarpaa. Ila, ima uanga mikisuararsuullunga ilami erinarsoqqaarniartalerama ila. Aamma taama mikigami? Ila, mikereerpia. Taama nikuilaat? Mikereerpia. Imaanngilaq morperik kisianni imaattoq takutinniaannarlugu qanoq nikingassut angitiginersoq. Aallarteqqaarami tassa mikrofoni ilaanni inungajallugu tassa. Aali minnerpaamooqqasut immaqa. Ja, ja. Ammututsillugu. Ja, ja. Taava atortugissaartorujussuunnginnatta aamma taamanikkut. Ima, kollegiat guitariuteqarama arlalinnik. Tassa nipilersuut tamaavisa pigigamik sakkortusaaviit. Suut tamaasa pigamikkit. Taava aamma guitaritoqannguaq uanga mikisunnguummat taanna atorniartarakku. Kisianni aamma tassa ima nipilersoriorniarluni ima noqartai mikrofonialu ataatsikkut attortoorluni qupinnguallannartarami. Jooqarsimannginnissaq immaqa taamanikkut. Taamani, suu naamik. Taamanikkut tassa ilaanni sajuttupilussuulluta imaat qaqisarpugut. Ammummi qarlik isigalugit tassa taamaattarpoq. Kisianni tassa nipilersorusuttorujussuulluta ittooraluarluta annilaangalaartarami. Aammami ila annilaartarnermi qupinnguallaqattaarluni. Annilaangalaarluni aamma erinaginnarnerusarami ilaatigut soorlu. Nipi sajoqataalertarami. Ja, ja. Vibratorinittaarami. Ja, ja, ja. Automatisk. Ja. Nuannaritsiassuaq. Ja. Nipilersorneq aamma ingerlatiinnanngilat ilinniagaqarsimassaatit. Ilinniakkatit naluara allagartartaartarsimanerlutit kisianni ilinniakkanik aallartitsisartutut nalunngilara. Tassa allagartaatigissannguatsiarpakka aallartittarnikka. Ininngitsoortaravit taava? Ininngitsoortarama. Unnuaq taama oqarpoq. Uanga unnuaq taanna tusing. Naa, tassa automekanikeri taamani ila ingerlangaatsiaraluaqaanga. Taavalu ilami 16-inillu ukioqarlunga ilinniartunngoraluarpunga taamanikkut Kitsiu autoværkstedimi. Taava 18-ileriarama aamma kørekortitaarlungalu, motorcykelitaarlungalu, inuulluat tassa aamma ikinngutitaartornikooriarami. Qanoq angitigippit motorcykelititaartoq? Naa, nu, taamani Yamaha 250 Kubik. Kisianni Nuummut sinneqarput. Maus. Ja, makkua. Totaktiugamik taanna. Totakteriugamik motorcykeliuvoq. Marluupput taamanikkut, taamaammat motorcykel. 400-likkut qassit sekundertarpiuk? Taamani Nuummut tulluartorujussuugami taamanikkut. Taava 400-vara taanna naammassereersoq. Makkua motorcykelit annerit, soorlu firetakteriugamik. Taava aallaqqaaraangami sukkaannerujussuusarami, uagut totakteriugamik sukkanerujussuulluta. Taava tassa ima ilaannikkut apuuteqqaartarpugut sukkanniukkaangat. Arriinnerusumik taakku firetakterit sukkatsinniartarput. Ja. Tassami biililerusut ilinniarnikuusarsuugavit. Ja, ja. Firetakt, totakterit assigiinngissutigivaat? Eqqaamanngilaq, ja. Naa, tassa totakterit makkua soorlu knallertit motorerisarpaat. Uagut pigut knallertininngaanniit annerungaatsialaaginnaat, ja, tallimariaammik annerulaaginnarlutik. Makkua firetakterit soorlu biilinut atorneqarnerusarput. Taamanikkut pissutsit oqarluaannarluni ila kalaallit imminnut kinaassutsiminnik atisiartuaarnerat pileruttorpoq 70-ikkunni ilissi meeraapajaa inuusuttuaraasusimi. Taamanikkut massakkut inuusuttunut naleqqiukkaanni qanoq ippisi? Tassa isiginnaartorpassuuvoq aamma inuusuttuummata. Taakku immaqa eqqarsaatersorsinnaapput taamanikkut inuusuttuaraallaartut sulerisarpisi, suleriuttarpisi ulluinnarni? Ja, internetteqanngilaq, fjernsyneqanngilaq, soqanngilaq, bla, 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 bla. Naa, tassa Nuummut tikippunga fjernsyneqalereersimasoq taama 72-imi. Vince Dietz immaqa. Ja, ja. Ivan Nisoq. Kisianni amerlavallaarsuunngillat taamanikkut. Fjernsynilli taamani eqqaamavara, fjernsynitaarsimariaratta uagut Blok 5-imiilluta, Blok 5-imermiut allallu nalunngisatta meerartaat fjernsyneriartarput uagut. Suut isiginnaarneqartarput taamani, piggappaaqanngitsoq soorunami ila. Suugaluarneq, eqqaamarpianngilaq, tassa bingortoqartarsimassaaraasimma. Suli taanna periuseq atuutiusaarpoq. Ja, ja, inuanaajup. Fjernsynertarpusi taama taanna inissipparput. Allatigummi? Ja, naa, festerniakujuttarpisi? Ila, ila. Tassa iteqanngitsuugatta naalanngisaalaannga. Qanormi anartarpisi taava iteqanngitsoq? Tassa iteqannginnatta eqortariaqarnerluni ajoratta. Naa. Itiga oqalut. Naa, kisianni tassami sisorparujorujussuupput, pilikalaartarpugut kisianni aamma inuiaqatigiinni, inuiaqatigiit ineriartornera malinnaaffigalugu taamanikkut eqeeriartorlutami inuusuttuaraalluta, inuusuttunngorluta, peroriartorlutami taamatut. Malinnaaffigalugit pisut, sorparpassuit, pissanganartorpassuit, aamma uagutsinnut malunnartartut soorlu tassa qallunaat kalaallillu akornanni pissutsit aamma sakkortulaartorujussuanngorput 70-ikkunni. Qullissaniikkatta alliartorpugut uagut ima qallunaaqangaatsiarlunilu makkualu qaarusummiut, tuluit, tuluunerusut, makku, tassa inooqatigaagut imatut aaqqiagiinngitsunik iluamik tusagaqarneq ajorpugut, ima suminngaanneerneq inuit apeqqutaatillit. Kisianni tassa 70-ikkunni malunnarpoq aamma tupinnanngitsumik eqeeriartulernerup nalaani namminersornerulerusuttut oqaluttalerneri aamma aallaavigalugit, aammalumi naalagaaffimminngaanniit pisut assigiinngitsut nalunartut, soorlu Qullissat sooq matuneqarpa ila ullumikkut taanna. Tamakkua suli eqqartorneqartarput sorpiarmi taavaana pisuusimasoq. Tamakkorpassuit eqqarsaatigalugit malinnaalaaraanni inuusuttuaraagaluarluni eqiallannartorujussuuvoq. Aamma sorsunneq nilleq taamanikkut atuuppoq. Soorlu Danmarkimiittusi malunnartarsimassaaq arlaat. Naluara Tysklandimi ilaatigut taakaniittarsimanerlusi. Soorlu assersuutigalugu Berlin qeqqatigut avinneqarpoq taamanikkut taavalu nunarsuarmi pissutsit imminnut qanoq atassuteqatigiissinnaannginneq taamani annertoorujussuuvoq taavalu soorlu Ruslandikkut Amerikallu akeraarissuartut inissimapput nunarpullu qeqqaniilluni. Soorlu taama oqarluaanneq ilissi arlaatigut malugisarpisiuk taamani sorsunneq nillertoq. Imaluunniit inuusuttuaraangaarassi soqutiginngilisiuk. Apeqqut marluk. Assut imaat naamik ila, taamani namminersornerulerluta oqartussaqanngilaq taamanikkut. Naalagaaffiup Kalaallit Nunaat sinnerlugu suut tamaasa isumagai. Taamaammat immaqa arlaannik immaqa taanna sorsunneq nillertoq pissutigalugu arlaannik nunatsinni pisoqartarsimassooq kisianni ilaatigut immaqa isertuunneqartut uagullu paasinngitsuukkavut, tamakkua pisarsimassapput qularnanngilaq. Aamma ileqqorisarparput maani pulaartorisartakkavut assigiinngitsut nikueqatigilaarlugit. Massakkut nikuilaarta. Uffe Fleischer. Katattaarmakku ilaanngorarsi. Aamma tassa unnugu taamatoqarpoq. Taama oqaluppoq. Katattaarama taanna ilaanni. Takorluulertuarpagit sininnialersillunga. Ullaamilu iserlunga sininneq takusimasutut. Inuulluarnani maanna ajunngitsunnguuniarnana. Naapeqqikkuttali aperilaanngualaarilagit. Wow, wow, wow. Naapeqqikkuttali aperilaanngualaarilagit. Ba-da-ba-ba. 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 Ajorsinnaanngilagut angalasariaqartilluta. Kingornali unimilluta. Kappussimaarujussanerluta. Inuulluarnani maanna ajunngitsunnguuniarnana. Naapeqqikkuttali aperilaanngualaarilagit. Wow, wow, wow. Naapeqqikkuttali aperilaanngualaarilagit. Well. Ulfi Pajumiuna. Hans Jukku Pajumiuna. Imaat, erinarsoraangavit taamatut, sunaana teknik atortarit? Qatitorujussuullutillu, nipitorujussuullutillu. Sinnaanngilagut. Angala, tassami ila. Tassa immaqa, naamik, ila, qaatuppungalu qitaasarlunga, erinarsukujullunga, ilaarsillunga. Immaqa tassa, immaqaluunniit immaqa aamma qaatunngikkallaramalu qiasarnikuunerpunga. Immaqa tassa oqartarmat nipituumik qiaartartut, taamatut tassa erinagittunngorlutik nipituumik nipeqalertartut. Assut, tassa uanga niperujuinnaajuttuunikuugama. Aamma ataatagigaluarama nipangerneq ajorama. Sugaluaruniluunniit arlaannik, arlaannik. Inileraangat nipitusarpit? Qanoq? Qanoq? Tassami akarusunngikkukku assinga. Qanoq nipaartarpit? Ulfi, naggatit taanna Fleischer. Arlaannik oqaluttuassartaqarpa? Ja. Tassa Fleischer siulleq, Hans Erik Nguningua, 1722, 23, ima, tikinnikuusimavoq Fleischer siullersaat. Ima niuertorusiuartorluni. Taava tassanngaanniit tassa aallartippoq, Uummannaminngaanniit. Taava kinguaariit immaqa taassuma siulliup ernutarisimassavaa, tassa Norgeminngaanneersuugami, Bergeniminngaanniit. Taava ernutarisimassavaa siulliup immaqa norskisummi aamma, norskisupajaaq, perorsarneqartarsimassagami oqaluttarlutik. Taava arlaat Norgeliarsimavoq, taavalu aamma taassuma kinguaavisa ilaat aamma nunatsinukarluni. Taamaammat Fleischerit oqaatigineqartarput, tamarmik ilaqutariittut taamatut. Kisianni uterutta suli kingumut. Tassa Knud Rasmussenimut anaanaa Fleischeriugami aamma. Taava taamaammat. Taava sooriviuk? Aataqiima illortaarisimavaa. Taamatunnguatsiarpoq. Tassa, jo, aataqiimaassooq illortaarisimassavaa imaluunniit anaanaa qatanngutiginngikkinnguaq. Tassa qatanngutippoq. Kisianni suli Knud Rasmussen toqoreermat ilisimatuut misissorsimagamikkit siuaavi. Taava ataataaninngaanniit siuaavi kingumut ima misissorsinnaajunnaariaramikkit, anaanaata siuaavi imaat misissorsimagami. Tassa 1500-kkut 42-munnguatsiarpoq killissimapput Holland Belgiamut. Bispit makku palasersuusimapput. Fleischerit. Kisianni aamma allamik kinguliaqarsimapput Hollandimiorpalaartumik. Taava Fleischerit taakkua palasit aamma maaniittarsimapput Danmarkimi. Kisianni tassa Bergenimut nunasisimapput. Uppipajaartorsuusimassaat taanna. Tassa immaqaana, ima, imaluunniit sorsaassinikuuit? Tassa taamatut immaqa oqaatigilluaannaraanni. Ima, taava aamma nalunngilara rådykkeriusutit. Taanna, ja, oqaluttuarilaanngualaaq. Tassa taamani oqaluttuareerpara tassa mekanikeriuppajaarnikuullunga. Aamma tassa taamaniuna 18-ileereeriarama kørekortitaqarlunga, taama cykeleqarlunga, suliartupallassinnaasarama. Peter Dertz taamani qatserisarfimmi ittuulluni tyskerluunniit aamma. Fleischer. Taassuma aperaanga, ima, qatserisartunngorusussinnaannginnersunga. Taava uanga tupiguullugu ila taama mikitigalugu sumut aamma. Kisianni tassa Puju ila imaattortarpoq. Ja. Qulaaninngaanniit ammukartarami. Taava mikigaanni iluaqutaasarpoq. Suu, tassa. Taqissorsinnaasariaqarami. Ja, ja. Taava illit aamma taqissunngivillutit. Ja, ja. Putsua taanna ingerlalersimassaat. Ja, ja. Tamatta tassa qanoq kikkorsuugut kikkunnguugaluarutullu atorfissaqartuaannartaratta taamatut. Ima, tassa taamani aperineqariarama tassa qatserisartunngoqaanga. Kinguniinnakkullu tassa aperineqariarama aamma rådykkerinngorusunnersunga taanna kursusimi aamma angusikaseqaanga. Taanna nipilersorneq uteqqiaqqilaarutsigu taalliorneq nipilersornerlu. Taalliatit ilaatigut soorlu una, imaat, inissiarsuit isigalugit. Takulerpara imaat. Tamakkua eqqartortarpat taamanikkut 80-ikkunni eqqartoruminaqanngippianngitsut isaasalerlu ila kalaallit immaqa inuusuttuarartaasa arlaannik allattarput graffitiliorlutik. Ja. Akerliunertakutinniarlugu. Sooruna taama tamakkuninnga sammisaqartartutit? Qanoq aamma qanorluunniit pisunik ila, ammaneq isertuussinnginneq pingaartittuarnikuuara imaat meeraallungali aamma soorlu eqqaalaarnereerparput 70-ikkunni aamma imaat qallunaat kalaallillu akornanni pissutsit sakkortunerulaartarsimavoq. Meeraallungali uanga Qullissaniillungali eqqarsaatiginiartarpara. Aammami raatiukkut ila sorsunneq tusallattaalaaginnaavillugu peqqarniitsuliortut. Tupigisartorujussuugakkit kikkuugaluaruttaluunniit arlaatigut immitsinnut akuerisinnaasariaqaratta. Taava imatut isertuussinata. Suut tamaasa qaffakaatikkutsigit oqaloqatigiilluta iluarsarniarsaralugit taanna pitsaanerpaassagami. Arlaannik toqqortaqaraanni soorunami oqaloqatigiikkaluaraanni naammassisoqarnavianngilaq. Aamma nipilersornerup silarsuani ukua 80-ikkunni saqqummersissimasatit Paarisa Band. Ja. Taakkua ukiorpassuit oqarluinnarluni nipilersornikuunngisaannarlutik aatsaat siorna ukiakkut. Akisuanerit Festivalimi Paarisa Band originali tusarnaarpagut. Sooruna ukiut taama amerlatigisut qaangiummata aatsaat? Assut, taanna Paarisa Band pilersinnikuugakku, una aallaavigalugu soorlu Canadami Alaskami taamani angalaangaatsiarlunga ukiut taakkua. Taava takusalerlugit aamma maani paasitsiniaasut raatiukkut, TV-kkut, paasitsiniaasut AIDS pillugu. Taava nunatsinni aamma nappaatigineqalereersoq takkuttoqarneq ajulerami. Taava taamani angalareerlunga tikikkama, naamik eqqarsarpunga arlaannik iliuuseqartoqartariaqarpoq. Taava pilersaarutit allattoriarlugit aningaasartassaat allattoriarlugit aningaasartassaat nassaariniarlugit, taava Paarisamut saaffiginnikkama qujagisorujussuugamik sunaaffa ukioq ataaseq pilersaaruteqarsimasoq taamanikkut, arlaannik saaffissaarutipajaarlutik suliaqarniaraluarlutik. Taava ineriikkamik taamatut saqqummeeriarama qujagisorujussuugamikku taavalu aningaasartassaat tamangajaasa akilerumallugit. Taava taama taalliorneq, erinniorneq ingerlappara taavalu allaffissorneq, taava immiussisussanngoriaratta nipilersortussat katersorpakka, taava nipilersoqatigisarnikuusakka sumi tamaani assigiinngitsutigut. Tatigisinnaasakka pikkorissut, taakkua suleqatigiilluta, qaammatit pingasut ilinniariarluta, sungiusariarluta, taava aamma angalanissarput aaqqissorlugu ineqarnissat, aningaasarsiaqarnissat, suna tamaat immiussiviup akilernissaasut. Tamakkua tamaasa isumagalugit tassa Aasiannut Aqisseq Ululu Aasianniikkallarmat Aasiannukarpugut. Taavalu Nuummut uterama, ja, uterama, Inuk videonnguatsiarpoq taamanikkut suleqatigalugu videortaa ima aamma nammineq imassaa imaattorlugu. Oqaluttuassartaa. Oqaluttuassartaa nammineq allallugu sekuntikkaarlugu. Ila taamani pisoqattaarpunga, taanna nipilersuut tusarnaajutigalugu ila sumummi killissinnaavunga ila uuma taalla ingerlanerani. Eqqaamasaqassiunaraluaqaat kisianni aamma naggasertariaqarparput taavalu erinannguamik atugassaqarputit. Ja. Asanninneq atorniarpat. Taanna naatsuarannguamik nassuialaarsinnaavit suna imaanngua? Ja, tassami, ja, taalliortarpaa. Ja, taalliortaqqaarlunga ima eqqarsaraluarama naa asanninneq franskisut tuluttut qallunaatut aamma kalaallisuullumi aamma taalliarineqartuaannartoq. Uanga asanninneq pinnagu allanut taallioqattaarniarpunga. Kisianni aamma inukassaagama ajortilik, arlaanni asannittorsuanngorama aamma tassa sakkortuallaaqimmat misigissutsit annittariaqarakkit aamma taanna taalliarinikuuara. Ulf Fleischer, asanninneq. Inuunermut atuupput sapissuseqartitsisoq. Sumiikkaluarluniluunniit pilluaataalersitsisoq. Seqinerpummi soorlu inuunermut kajumissaallunikuumasoq. Asannissinnaanerput aamma pilluarnerulersitsivoq. Nukissannik maani nassaassaasunik pilinnik takujumaarpunga. Inunnik uannut qamuuna tunniussiumaartussanik. Asanninnererinarsuutitut tusarnersisartillugu. Sapinngilanga sumiluunniit tusartinniassallugu. La, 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 la. La, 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 la. Nukissannik maani nassaassaasunik pilinnik takujumaarpunga. Inunnik uannut qamuuna tunniussiumaartussanik. Asanninnererinarsuutitut tusarnersisartillugu. Sapinngilanga sumiluunniit tusartinniassallugu. Ila sapinngilanga sumiluunniit tusartinniassallugu. Nå, Ulfi. Pissanganartortaasut ilaat unnuk manna tikipparput tassalu aallaaseeqqamik Ameettumik. Nerf 555 X 450. Tassami nangatassaagut. Tassa assit takusinnaasat aajuku arfinillit. Yes. Arfinilinnik imassaqarputit. Taakku tigoriarukkit. Puussiarluunngitsoq. Ja. Taava imallu qilisarpoq, imatut aallaasarpoq. Yes. Taava, tamaasa eqqugakkit ajugaassaatit. Ja. Taava eqqugaqarneq ajugaassaaq, eqqugakinneq ajorsassaaq. Taava tassami ajorsartoq pineqaatissinneqassaaq. Imaanngilaq anstalting imaluunniit. Kisianni maani isumagissavarput tamanna. Marluk tapukkaanni. Tassa, periarfissamik. Takanna. Nå, okay. Aamma. Takusinnaavarsi uunga ila anorlinngikkaluarpoq. Isiginnaartunik anersaarpormi. Milluarnasiuk. Maarivakka. Hansuk assiinnai. Oqaluttualersoq qanoq iliorpit? Ai, ja. Pingasoqarput. Okay, yes. Eqqugaluarpisi. Uppinnginnami. Ja. Den er ikke trolig nok. Nej. Taava utullinnguuteriaruma. Ujarpunga. Ajuga! Aju! Taanna iliortut aatsaat tungaatingaatsiarlunga. Sidste chance. Suli ataaseq. Taava. Maanna. Maanna arlaatigut. Anisoorfiisuusaaginnassaaq. Ajugaagamigooq. Ajugaagami. Pattaasiarsiuk! Ulfaasiaq. Qujanarujussuaq takkussinnaagavit, aammalu qujanarujussuaq anillikutsoorfigamma. Tulliani maani takoqqikkumaarpugut, maaneeqqilaarumaarpagut tassalu pulaartorissagut tulliani siorna erinarsornermik unammisisoqarmat nunap inoqqaavi unammisitsimata. Nummer to-isimasut tassalu Judith aamma Ivalu tulliani pulaartorissagut. Takussaagut, ajunngissaasi. Bye.